Sten. Norbert. See on Naruto jälle. Naruto Borutoni. Shinobi lööja. See kõlab nagu veitsuke kuradi Naruto spin-off, kus ta mängib jalgpalli. Kas siin on VR ka? Ei. Mis on VR Ninjutsu Arena? See mäng kõik toimib niimoodi, et sa elad läbi nii-öelda vanu missioone nii-öelda VR-is. Kakashi! Kakashi on see. Mis tal mõlemad silmad on väljas? Kui see ei ole Naruto't lõpuni olnud, siis... Ei ole. Tahad spoilina? No jah, ma ei vaata kunagi lõpuni seda. See on pärast, et lõpus ta andis ju oma silma Obitole. Kes? See oli kes? Obito on see paha kutt, vaata, see maskiga Toobi, oransi maskiga. Ah, jah, jah, see tegelikult Swirly. Tegelikult see oligi tema silm. Okay. Obito oli see, kes Kakashi kunagi andis sa ringani. Ühesõnaga, ja siis põhimõtteliselt ta tegi nii, et ta võttis selle tagasi seal lõpus, noh, vägisi loomulikult. Siis Naruto sai endale healing powers and shit, nagu siis ta pani talle healis seda silma tagasi. Ja nüüd tal on nagu tema enda päris missioon. Jeesus Kristus. Või, missioon. Oma enda päris silm tähendab. Ma hakkasin missiooni juba mõtlema. seal oli nagu näha oli missiooni seadud ja siin mängus on siis nagu neli klassi. Range, noh, räägid ise enda eest, on mele, range, see on ka mele lihtsalt hästi aeglane ja tugev ja siis on nagu ala healer. Plus siis sa saad mängida veel nagu mingiste tuntumate tegelastega ja sa saad neid valida nagu endale põhimõtteliselt õpetajaks. Mm-hmm. Sest kui sa mängid nendega, Sensei! Ja sa saad nagu valida, sa saad nagu nende, sa õpid ära lõpuks nende ninjutsud. Mida tõenäoliselt mängin range, nii et alustame Essan siis range'iga. Starting mission! Ma tegelen on mingi Max Edgy ja see praegu ma võtsin missiooni, mida ma ei ole veel mänginud. Tegelikult see on veitsa veidel tehtud mäng, et sa pead, et nagu uusi missioon on lockida. Pead sa nagu valad tegema algus ongi, sul on üks missioon. Mm-hmm. Ja siis sa nagu pead selle, enne kui sul nagu ringi käisin, oli see väike lobiala. Ja seal sa pead nagu otsima neid inimesi mingi räigelt vahepeal nii, et sa seda inimest midagi pust ei teki. Ma ei tea, kas see on bug midagi, siis peab mängul starti tegema, siis teki, siis sa saad uue missiooni. Check it out! No, praegu minu master on siis, või sensei on siis Kisame. Ja siis ta nagu käib missioonid kaasa ja lambis seda Narutoga siin ilmselt missiooniga. Ma nagu algselt arvasin, et see mäng on nagu hästi sarnane nii-öelda nende, mis need varasemad nüüd on. Need teised mängud? Need, noh. Issand jumal, ta jookseb seinte peal. Jep. Ultima Ninja Storm tähendab. Jep, that's the one. Jep, mõtlesin, et need on hästi sarnane sellega, aga tegelikult on täiesti teistsugusem. Et siin on nagu rohkem... Ta on rohkem brawler, sest siin sa nagu nii palju ninjutsud ei loe. Jõu! Rapping ninja! Jah. Ja siin on nagu... Sul on kaks ninjutsud. LB ja RB teevad siis neid. Siis sul on nagu ala mingi throwable. Kas siis mingi stun, smoke bomb või siis mul on praegu mingi nõelad ala põrkavad ja stuff. Siis loomulikult on sul substitution jutsu, mis on ka nagu cooldowni peal. Ja siis sul nagu üks special, mida sa teed siis üles noolega. Nice. Ja samal ajal, kui sa seda rääksid, kõige nagu sikimad rapi riimid tulid praegu. Sikimad nagu räigelt iroonilist. Jaa. Skiller või rap. Väga, väga halvem rap üldse. Ta pani Naruto ja Joe pani riimuma. See on juba päris halb. Wow, yeah. Naruto, please! Me oleme sõbrad! Naruto on nii agressiivne. Okei, ma pean mune korjama. Kõlab nagu igapäevane ninja ülesanne. Hurry to the examination point. Collect more Mida? Ring out oli see praegu. Põhimõtteliselt, aga lucky like can walk on the walls. Nad on jõle aeglane, isegi kui teda on mitu tükki. See on kahtlane. 8-20. Oppa! Ma siis on... see ei ole vist kõige parem missioon, millega nagu... ma ei ole siis ise mänginud, nii et... Näidata oma skille. Näidata oma räigid. Tegelikult selle tegelise mõte, keda ma mängin, on siis põhimõtteliselt kaugustesse hoida ja siis nagu backline'ist lasta, aga praegu ta neid...
tüüpe on päris palju, jah? Jep, ja nagu see on nagu point on selles, et kui sa nagu korra pihta saad, siis see on nagu päris. Ja nüüd rebi neid, opa! Rebi neid mune nüüd. Mis asjad need mündid on vaad? Nendega sa saad osta pärast neid kosmeetilisi lisasid. Asa nugis. Aip, ma ei mäleta, mis asi mul seal oli. Aga... Aitäh, Naruto, aitäh. Nagu... Thanks, Alat. Thanks, Naruto! Wow! Mulle meeldib, et sa hüpsid nagu... Sa hüpsid täpselt kahe muna vahele ja said nagu surma. Ma saan selle räigelt kotti praegu. Mis toimub? Pane mingi agressiivne takk, jah. Mine nagu tõmbad endale kloon narututele molli. Ja nüüd nad tõmbas minema. Okei. Nüüd hakkame mängima. Mitte keegi taha kakeldena. Jup, ma just mõtlesin nagu teen nahka, aga... Aga võt. See on nagu pead chargema seda, et ta nagu lendas kaugele. See nagu efekt on siin, et sa saad nagu... Mobility on nagu teissugune võibolla. See on nagu sekkel, kui ma mängin suga hästi agressiivne. Ta näeb välja ja suga agressiivne poiss. No, no. Hop, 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 hop. Mulle meeldib, et teeb seda. No. Ja siis saab nagu ala unleashida. Mul on põhimõtteliselt superpower valmis. Kus ta teine varukas kadus? See on... Wow! See on... Nice. Okei. See oli... See oli, ma fleksisin. Ma räägin fleksisin praegu. Lemmi self-destruct. Tegelikult see oleks peal mulle andma hästi palju jõudu ja see nagu tagasi tulevad elud. Jaa, oli näha, see andis sulle nii palju jõudu, et sa nagu küpsesid üle nii-öelda. Wow. Okei. Ma mõtlesin, et sa saad seda tüüpi nagu... Op, jep, täpselt. Opsti. Teda muna sisse lükata põhimõtteliselt. Ma ei saa, miks sõnud surma. Mis sa arvaks? Sa raiskad liiga palju need kaklemise peale aega, ma vaatan. Põhimõtteliselt, jah. See on missioon, mida täita. Kogu neid mune! See on väga kehv missioon, ma pean ütlema nagu. Ma mõtlesin, et äkki see 16 giga on update nagu parandas teda. Jah. Ei. See muna missioonilises see. See on nagu kergel näha seda, et panda ei oli nagu... Me ei viitsi väga siia panustada, kuna neil on nagu nii palju mänge minu arust. Ta kergelt tundub sõike hästi kõige nagu poolik. Nagu tahaks midagi rohkemat saada kuidagi sellel. Nagu selle idee on nagu hea, aga teostus saaks olla parem ei Naruto mine ära. Tsipa laisk? Jaa, võib olla. Ta on nagu täiesti... Ma ei saa, mis see muna. Nice. See oli nagu all korditu kõik kakku praegu. Kõige... See ka... Oi jumal. Ois. The best keikaku of them all, ma ütleks selle peale. No nii. Collect more specimens. Mulle meeldib ka nagu mune kollektida nagu... Mulle meeldib, et sa läksid nagu... Nice. See muidugi ka, aga see, et sa lihtsalt... Sul oli nina ees, oli mingi... Muna ei oleks mõelda. Ports mune ja selle võtad. Aga ma lähen sinna kaugemale torni otsa. Kogun mune. Like a true ninja. Nagu... Gather up at the goal! Aga nagu okei, aga tundub, et Naruto on mingi kohutavalt palju rohkem mune. No sellepärast ta peategelen ongi. Ilmselt küll, jah. Got them balls. Igal ninjal nii palju mune ei ole kui Narutol. Olge mausad. Ei... Eri... Alright, we certainly found the done. Now that's how you get the job done. Jaa, üks asi veel, siin ei saa skip... Let's do some special training, just to be sure to go all out and make it entertaining. With a nice rap! Ma arvan, et sa peaksid ingliskeelse turneeringu enda lõtta nagu... Here we go, noh! Here we go! Tail Beast Transformation! See oli nagu mingi... See oli refrääni algus. See kõlas nagu mingi Transformerite vana Transformer, see kus nad ei põlle. What the hell? Artstyle on ka siin... Ta ei ole päris anime, ta on veitsa muudetud. Värvid eriti, et Narutot on eriti näha, ta näeb... See näeb väitsa jää siuke kuriti rasvane välja, et see... Jaa. Olso see tüüp näeb välja nagu mingi hentai koletis. See ongi ta mõte. Tema kaheksa sabali. Mida just? Lasi mind läbi seina, või? Maybe? Ma ei tea. Rasengan! See on... Wow! See tüüp on siuke event, kellel on ilmselt väiget
Hea, kui sul oleks ranged. Olgem ausad, selle... Smoke bombi, et ta nagu ei näeks mind, aga see ei aidanud üldse. Selle tüübi internet browser historyt ma küll näha ei tahaks. Ma ei julgeks nagu... vaadata seda. See oleks liiga krõbe, ma arvan. See oleks ekstra krõbe. Ekstra krõbe, jah. Nagu krõbe kalmaar. Jah, ma, kusjuures ma mõtlesin sama võrdluse peale. Miks ta seal nüüd on? Okei, okay, never mind. Äkki ta tuleb sinu juurde. Põhimõtteliselt selle... Oh, jah, põhimõtteliselt. I think that counts. See läheb arvesse. See okay, arvestatud. Aitäh. Ma nagu trying to play here game. Põhimõtteliselt ma teen nüüd oma superit. See on siis ranged super, mis ei tee mitte mingit damage. Talle... Sest tal olid okay. Kombitsed ees. Nagu, miks ma ei tee tal on mingit damage? Tal on incognito tab lahti. See on... Chidori siis... Nii. Sellel tüübil on veel summoning, mis on poison salamander, mis... Jah. Räägib mis endast, ta saab poisonit peal. Mürk! Ära tee! Ära lõhu! Nii... Oh-oh. That's not good. Okei. Niimoodi ütled mängu kohta. That's not good. Ma just jõudsin siia ja nagu... No. Oh no! Me ei taha seda. Please, no hurt me. Plus no. Jah. Ehk siis põhimõtteliselt nagu... Palun ei. Meie maitsed pornograafia osas on absoluutselt erinevad. No nii. Op, ta valmis shotis mind vä. Okei, nüüd ma saan näidutama teisi tegelis ka. Võtame siis see defensi. Võib-olla tuleks kasuks. Neil iga klassi on erinevad relvad ka pisut nagu, et relvad nagu erinevad selle kohe näete. Tegelikult peaks olla suur mõõk, aga mul on lepik. Nice. Ja, sest, et, the manliest of weapons. Nagu te näete, ma tegelikult olen ningi edgy. põhimõtteliselt tal on nagu heavy hitter, eks tuleb hästi tuge. Wuuu! Jah, ta läheb hästi lõgusti. Pult väriseb agressiivselt, millegi pärast ma ei saa aru, aga... Vähemalt nagu see tämm ei kao ära. Siin on iga klassil eri... Mõtlen nagu see, mis sa vahepeal oled bossele teinud. Jah. Siin on nagu tegelikult igal klassil on oma erinevad elud ja... Mida? Nagu... See... Oni-chan! Sensei! Senpai! Tegelikult see on nagu, noh, nii-öelda ennast kivimürakuks teha, enne. Nice, kõva jutsu. See on, ta on defensive. Ja siis tal on veel defensive, nagu, mis on nagu mudavalli kätte panna. Let me get rock hard. Kergelt seksuaalsed alatoonid on sellel mängul. Ei? Ei! Üldse mitte. Oh, wow. Hakkame rääkima siin Naruto sellest, mis ta oli, hentai jutsu? Porno jutsu. Põhimõtteliselt nagu... Naked jutsu, nice. Mida, miks? Vend ei tekkin välja, ta ei tekkin. Näidus hiiliga ära. Oi, jees. Hiili mõte on siis, ma pärast võtan mingi see... Kuna mul pole jutsused üldse lahti saanud, siis nagu ei ole üldse põnevad nendega mängida. Palju põnevad mängida, kui sa mängid nende senseidega ise, nagu sa saad nendega mängida ka. Või üldse selle mõte on siis... ta saab paralyseda, aine. Ja siis ta ei tegelikult ei tohiks üldse frontlines nagu fightida, sest ta on nagu suht useless. Ja mis sa tegelikult peaks tegema on see, et surma sama. Let me just quickly. Ma nagu üritan selle millegi kähku ära teha. Sul on 4 minutit. Ühesõnaga selle healeri mõte on see, et sa saad ringi... See mängu mõte on üldse see, et saaksid 4-man squad tegelikult. Mitmik mäng! Põhimõtteliselt küll, jah. Et ta on... Selle mäng on ehitatud üles mitmik mängule. Ta kohe surnud. Kill it with fire! Et mängiksid koos sõpradega. Jah. Mitte üksinda. Ta tegelikult... Aga nad ei arvestanud sellega, et see on anime fännidele... Need ei ole sõpru. Okei. We won, but at what cost, Naruto? But at what cost? How could I have lost the fight? You must have gotten stronger. Am I right? Tavai, droppi veel paar riimi.
alright then, that's it for today, time for my nap, no more time to play, yeah! MC Killer B in the house! Professional voice acting by Sten Kolman nagu. Nahka. Jep. Lemmid just attack a cloud! Raatsud, kus skoor tuleb mingi hästi halb. Üks väga negatiivne asi see mängu juures on see, et sa ei saa scoreboardi nagu skipida. B, ongi taast, näe, oota. Ma pean ootama tervelt 20 sekundit, et see eest ära läheks. Vau, wow, vata, hei. Iga kord. That sucks. See on täiega halb. 10 minutit 49, okei. Okay. See on nagu väga halb. Ja nagu näha, siis sa saad leveleid, on ja ma ei tea, mida need leveleid sulle tegelikult annavad. Aga VR Mastery levelid annavad sulle, siis saad nende jutsusid siis nii-öelda lahti saada. Who the funk see suur koll on? Ah, see on Kaara. Kaara, see on ühesabaline Ichibi. Jah. Ja ma ei tõda nii-öelda, aga see on Kaara... Sukaku. Sukaku. Ma nüüd ütlen, kas ma ütlesin õigesti võtta. Sukaku! Keegi raasad nagu... Sütsin jumalu valest. Aga jah, see on ühesabaline siis see, kes oli Kaara sees kunagi. Enamele jah. Oh nice, and an achievement. It's a it's rap! It's a rap! It's a rap! The puns are real. Nice! Sain mingid scrollid, ala, noh, ma korra näitan customizationid ka, et see on hästi laialt. Sa saad nagu customizid, sa saad endale mingi ala juukseid ja asju lahti teha. Enter the in? No, ma mõtlesin, et su nimi on Sakura. Enter Sakura. Et nagu näha on, sa saad nagu tegelikult isegi mingi taala relvi valida, et ma ei tea, nukkidega või kättega või oh. Mida iganes. Siis sa saad nagu... Ja see on nagu customizationit on nagu... Saad isegi Naruto olla kui tahad. Nice, mulle meeldis, et need vahepeal on need mingid suured vestid. Sasuke saad olla kui tahad. Issand jumal, ei. Kes tahaks Sasuke olla? Mul on Kakashi juuksed praegu näiteks. Et nagu... Siis sa endal nagu jutsusid valida, mul ei ole midagi lahti praegu loomulikult, aga igast asju saad teha, siis saad tegelikult valida enda village isegi juukseid nice. Kõik, et see customization on hästi suur ühesõnaga siin. Miks sul kõrvades mingit ogad on? See on ühe peini oma. Noh, pein oli 6. Ja siis ma ei tea, millis peini omad need on, aga need on ühe peini omad. Kes, mis on Ninjutsu library, kes see on? Kes, mis Kaara, on tähemab? Sasuke. Sasuke on kõrdi raamatukogu hoide, või? Issand jumal, milline... Flex. Milline demotion pigem. Et siin sa saadki nagu valida endale masteri ja siis sa saad nagu näha, mis Rockli. Asju sa saad unlockida nagu kui sa mängid, aga mul ei ole kõik masterid veel lahti. Masterid sa saadki lahti siis, kui sa mängid erinevaid missioone siis. Et põhimõtteliselt sa peadki nagu ringi käima, ringi vaatama, igasuguseid otsima nagu neid. Algus ei olnud siin ühtegi, Kaarat ei olnud, Sojit ei olnud, seal on Boruto. Oota, kus, mis? See taga on Boruto metsa sees. Näita teda meile. Ta on ometegi in the fucking title. Nagu, selle mängu single player osa on põhimõtteliselt puudulik. Pole. Ta on mõeldud nagu totaalselt üles ehitud online peale. Et nagu isegi mäng koha alguses ütleb sulle, et sa pead minema online. Nice. Ja nagu siin erinevad masterid tekivad. Inata! Rockküli! Sten... Varja oma erutust on. Jeesus Kristus. Ja see tekivad sul siia igal... Sarada on seal näiteks Lil Sasuke põhimõtteliselt, et mul oligi vist temaga missioon. Et nagu nüüd ma tegin missioon ära. Jee! See ongi missioon, või? Training! Check it out! Noh, ma saame kuramaga. Teeme kuramaga ka võitlus ära. Ja siis ma näitan... Mõtlema mingi see VR Mastery, kellega siis mängida. Jaa, nagu oleks nagu päris mängu ka. Jaa, et need on nagu, ma olen mänginud, et siin on nagu rankidega missioonid, aina raskesemaks lähevad. Kuigi minu arust see nagu ei vasta tööle, sest mõne C-rängid on sama kui nagu T-rängid. Wow. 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 Shots fired. Põhimõtteliselt, mis kõige paremad olid, ma mängin Kaara oli taup, sellega... Konaniga on lahe, sa saad ringi lennatus natus mõttes. Who the funk on Konan? Ta oli Nagato, see Biff. Who the fuck on Nagato? See, kes Pain edi kontrollis. Who the mis asi on Pain? My pain is far greater than yours!
põhimõtteliselt ja, ma olen väga puudulikult vaadanud asju. Jaa, see on see, et kes kontrollis neid kõiki neid kuutes vendis, et ta oli elas kuskil puu sees. Okei. Okay. Tal ta oli rinnekan, see kuus ringi sinus. Lähme vist mängime teid ära, aga äkki teda vist jäävad kõik. Ei, või võtame midagi tuntud, võtame Kakashi. Võtame midagi tuntud. Let's go with Kakashi. Naruto. Ta on nagu, Kakashi on minu arust siia maani, kui ma mängin seda, ta tunnud kõige OP mõlevat, sest et tal on Sharingan, mis tähendab seda, et sul on kaks... Kudet. See kõige vasakpoos on. Ah, Mitsuki. See on, need on Boruto tegelased. Boruto, Sarada ja Mitsuki, need on tiim. Ta on Orochimaru laps, kes on üles kas... tehniliselt on kloon. Ta on tehtud testjubis. Okei. Okay. Katseklaasi laps. Jaa, ja, katseklaasi laps ja ta on praegune ark polutus keerub selle ümber, et Mitsuki jooksis ära. Ehk siis põhimõtteliselt täpselt samamoodi, kui Sasuke jooksis ära ja siis Naruto ja Sakura läksid ära. Milline originaalne lähenemine? Täpselt. Defeat Kurama! Et artstyle on suke veitsa kuidagi... Rõske. See on rasvane või? Rasvane veits. Jaa, ta on sükkene... Oi. Võiks olla veits süksem defineeritum, süksem krispim. Chidori. Ja vähemalt on värviline too. Et põhimõtteliselt poolt Sharingani peale ja nad ei saa sind hittida selle aja, kui sul Sharingan active on. Jah, ma nägin üks hüppes juba kuridi ääre pealt alla selle pärast. Nägid. Mm-hmm. Ma laksust teleportisin selle pärast nüüd. Ja põhimõtteliselt pead nagu coin'e kollektima, mis sa ei pea. Münte koguma. Münte koguma. et mõned need botid on nagu... Aigus on blokk nagu feature ka tegelikult. Kaitsmis. Blokkeerimis võimalus. Yeah, ja kogu see aeg sa pead vaatama, et sa oma spaceshipi ei crashiks. Põhimõtteliselt. Ja nagu, see on tegelikult suht keeruline mäng. Nagu. See võtab hästi palju harjumist, sest vastaselt on nagu päris okei. Keid. Eriti kui sul vastu Kakashi, kes nagu kogu aeg topib oma Sharingani peale ja siis sa ei saa midagi vastu teha. See teeb mängu kuidagi nii raskeks. Thanks Kakashi. Miks on see silm? Kuidas pealt selle peale? Oppa juudes. Need vähemalt paistab. Need on need selle kagu ja otsutsuk. Mida iganes tema poolt leiutatud setsud siis kasvatatud. Tegelikult selle loor jätkub porutus, miks neid nii palju oli. Ta kasvatas need, et kui tema klänni liikmed tulevad sinna, ma ei tea, kus on Naruto olemise maale ühesõnaga, siis... Tulevad maal ära, Abia palu ja kuredi rohelised külad. Ise on pärit, ta on pärit kuskilt alakosmosest. Jaa, ta on sealt Jõgeva küljalt. Imaverest pärit. Kohalik Imavere poiss. Naine, kaguga. Vahet ole, tüdruk. Ta suht mingi, ma ei tea, miljonid aastat vana, nii et ma ei tea, päris tüdruk ütleks. Näitsik. Jah, see käib ka. Proua. Põhimõtteliselt. Tädi. Ja siis nagu... Ja igatahes see loor on nagu see, et need, ta teab, et ta klänni liikmed tuleb kunagi sinna maale, sest et nende klänni eesmärk on minna planeedile istutada puu ja see puu sööb planeedi ära. Aga ta failis, sest ta hakkas inimese armastama ja siis tegi lapsi ja siis nagu temast on tulnudki terve chakra. Vau! Wow. Eks siis tänu temale on nagu ninjada eksisteerivad enne seda inimest ei olnud chakrat. Päris taupine. Jah. All works. Lõpp kõik, mis... mis kuredi see asi see on, mida ma tahan öelda? Mis lõpeb hästi? The Notebook. Ei. Ei, see ütlus. All's well that ends well. Ma tean, jah, mida sa tahad öelda, aga nagu, ma olen väga halb inimene, kelle siis asju küsida, sest ma nagu, ma olen taas see, et tead küll seda sõna mingi reaalselt helikopter ja mul tule meelda. Et ma ei ole just nagu... Tead küll seda naise nimi ja... Ja tiivikuga, noh. Defeater enemies. Oh, milline vaheldusrikas missioon. See ongi niimoodi, kõik missioonid on see, et tapa kedagi ja siis lõpuks tapa boss. Peksa, kuniks enam ei ole kedagi peksta. Jah. Yeah. Nice, my favorite.
vaatasin netist mingit gameplay videot, kus oli mingi torni kaitsmine põhimõtteliselt 4v4 ja siis läksid sinna ala peale ja hoidsid seal seda ja peksid vastased ära ja see tundus nagu siuke huvitav, aga ei viitsiks päris kaua mängida seda. See mäng nagu... Unless you're a hardcore Naruto to Boruto fan. See on nagu... Nice. Ma nagu ei oska seda mängu kuidagi... Hinnata? Nii palju, jaa. Et nagu, ja ta on nagu kohati hea, aga kohati ta on siuke klanki või siukene... Nagu tahaks midagi enamat. No, see, ma ei ole vaata ise online feature proovinud, ilmselt online... Netis mänginud. Netis mänginud. Et ma nagu... ma ei tea, kas ta on netis parem. Aga minu arust see mäng räigelt jätab puudu single playerist. Nagu need missioonid on nagu fun, aga need on missioonid. Sa ei ela siia sisse. Nad ei ole kuidagi seotud, nad seletavadki seal niimoodi ära, et sa mängid VR-is. Lihtsalt mängid VR-is. Miks? Lihtsalt. Kus nad VR-iseid? Kus said ninjad VR-i? Tegelikult see Boruto ju leiab aset nagu tulevikus ja siis on nagu ala... Siis on juba VR tuleviku. Jaa, nagu hästi arenud. Kas neil Xbox ka on? Ma arvan, et neil on Xbox 360XS. Nice. See on tulevikus, sa ei tea veel. Kolleksioon. PlayStation 54. Boruto mängib animes ala mingi see... Gameboy-ish asjaga. Okay. Kaasas kandab, millal sa lükkad cartridge'i sisse ja siis mängid. Oh my god, see tulevikus, Jeesus Kristus, see on ju nagu nii minevik nendeks. Kus nad võtavad VR-i, kui sul on kasseti põhine kaasas kantav pihukonsool? What the hell? Don't know, aga kõige räägelt meeldivad need mängud. ja siis... nad mängivad neid koos nagu niimoodi, et istuvad siis mingi laude ja koos ühtevad mängu. Kurama! Igasuguseid, ma ei tea, midagi ennast. Mul on nüüd see super power on mul täis, testime kohe ära, mis see on. Sharing. Jep. Nice. See on siis Kakashi Mangekyou Sharingan, mis siis teleportib vastase teise relmi nii-öelda. See tegi haiget, kind of. What? Aga tead, mul ei ole lihtsalt vähe ilus ikka. Jopp, Antonio. See ei tundu väga raske missioon. Eelmine missioon oli veitsa rohkem pain in the ass, sest see... No sa pidid hästi palju kargama ka seal muidugi. Ja see... see... Kut... noh... Achibi... pani ringi kogu aeg. Oh, nice. Nice. Nii. See oli väga õnnestunud. Hästi ajastatud. Sa saad nagu lock-oonida ka tegelikult targeteid. Sa saad kinnitada... Enda sihiku vastaste peale. Põhimõtteliselt jah. Et siis mingi hetmed bossid stunnivad ka ja siis saad neile rohkem nahka teha kui tavaliselt. Saad neid uimaseks lüüa. Neile rohkem valu tekitada. Aitäh. Hitt! On siit... See põhimõtteliselt... See on anime. See konnektib ära. Taga. Kunaiga tagant. Uppai. Ma ei jõunud. Kunaiga tagant ehk Kakashi magamistumas. Ei, Kakashi peas magamistumas, ta teeb seda niisema ka. See on see thousand years of pain. Õige. See klassikaline sõrme Taanusesse nali. Kakashi meem. Või, noh, see ei ole siin meem, seda tegi seal päriselt nagu. Okei. See kurjaks. Võtta, mitu saba tal oli? Mitu saba tal oli? 9 saba. Ta on Kyuubi. Eks siis on see Naruto sisene hunjakker või? See vend on nagu katki. Jah. See on see, kes nagu lõpuks hakkab sõbraks Narutoga ja Naruto on nagu... On nagu, Kyuubi oleb ikkagi sõbrad lõpuks. Ja siis Kyuubi on nagu... Okei, ma saan nii palju kannatada minu pärast ja siis nad lõpivad ära, mida nagu Twitteril oleks võinud teha nagu mingi, ma ei tea millal nagu ammu juba, sest et nagu... Nad ei saanud, neil oli vaja fillereid. Neil oli vaja venitada. See on see klassikaline trikk. See on ka klassikaline trikk. 420! No see, nagu see on see asja, mis ma nagu räägin mängus, et sa nagu vahepeal üldse aru. Nagu
vaat tavaliselt siukses boss fightis on teatud faasid või siuksed asjad , kus sa saad rünnata , vaata mm-hmm. siin nagu siukest kindlat asja ei ole . see on nagu ainult siis , kui ta on nüüd nokki löödud või uimaseks löödud . et siis sa saad nagu rünnata , muidu on nagu see , et nagu sa ei saa üldse aru , mida sa tegema pead . sa oleks pidanud 18 sekki varem lõpetama . peaaegu , vahetame kahe kohta . Leisid . Nice . ühesõnaga , mängul on puudusi mm-hmm. . ta on okei okay. . Nice . ma ei ütleks , et ta on halb , aga ma ei ütleks , et ta on hea ka . ta on seal keskel kuskil . jaa , see , räigelt jääb siuke mulje , et Bandai nagu tead seda nagu Naruto mängib . jaa , lükkaks nagu sinna alla , et meil on palju uusi mänge , mis tulevad nagu pumpigi need sinna ülesse . no selles mõttes , et kõik mängud , mida me välja laseme , ei saagi nagu suurepärased olla . see võib olla lihtsalt nagu seal . jaa , kui ma võrdlen nagu Ultimate Ninja Stormiga , siis Ultimate Ninja Storm on parem . ta on nagu gameplay poolest on mängitavuse poolest on ta nagu palju kuidagi nauditavam . Sest et su nagu see su nagu see arsenal või see , mis sul nagu tegelasel on palju laiem . pluss sa saad selle action'i teha üksjuures ühte , siin sa ei saa . see ongi ainult single või multiplayer . What ? See on nagu minu jaoks üks kõige masendavaid asju , sa ei saa nagu üksjuures ma saan aru , et see on mõeldud 4v4 , aga ma ei saa aru , miks . Also laadimise ajad väga fun , väga lühikesed . väga pikad . aga see oli Naruto to Boruto Shinobi Striker . ühesõnaga , kui sa oled hardcore Naruto fänn , siis sa pead seda mängima mm-hmm. või tõenäoliselt teed seda niikuinii , sest sa oled hardcore mm-hmm. Naruto fänn , aga muidu mängige Ultimate Ninja Stormi mänge . täpselt . no näed , tehtud . kui te tahate teha nagu oma fantaasiaga , siis sobib see väga hästi . aga see on kõik . teete ära ja siis panete kinni . ja saad , mul on nii edgy tegelane , ta oska päriselt selline olla . ja siis lähed teed cosplay'd hoopis selle asemel . ja siis , et mul on enda tegelane . selge . Kohtume teiega juba järgmises videos , mis on esimene osa meie 20 episoodilisele Naruto loori videos ma üksi pulgiliselt seletan lahti Naruto story jutu . selge , aga kohtume juba järgmisel korral . tšau . tšau .